Kardop Nilimonjerong Pipi Piniberta Arjuponita. Inot sum bepu abangpu amithang Arya Saipen prek ahormu kapaklangpon. Nijang Karbi Anglong wothat langso Bogari Anglong teron arong amikar sing bepen kasang rong pharpi asopu sum be alangli thengpi pen ason prek ahormu kasimarpon. Alangli artalaki ningkan kray trok lapen alang boy thalangso Don Bosco High School along nearkep angdengsi Charlie Dunbom. Alangli lapuan arta kijum pen lapuson Karbi Anglong arat aphan nong mekiwan pi theklata isi ili Karbi arat aphan ki paprang pon theklo pule pudet sitami hengnuni. Lasila puson ke thekere atum aphan Karbi Anglong arat atum RD pidun pen an sosi kapacharli long awar sai pipon thek asonti mesenji lapen alangli sitami an sosi ke klem aningarong ponji lasi alangli phan un an pen jerap chetudun asonti mesenji pusi pachini pon. Kardom Karbi Anglong news kelang arat an manta nonili karjab lake Dwaramla constituency waithalang so da Bogori Anglong bihem ahem along sedulo non pini nang itum hanang paklang bonji la mangke inot sumbe alangli ata komheklang pustami alangli Arya Saipen alangli mithang pen kabonai lahai lapu JCB punoi tractor dumper lahai sta mealangli mithang se kabonai lo lasi alangli kabonai thekason Karbi Anglong arat ubikimi tum pustami kacharli dun nama kinang sot kasi laso alangli kacharli ko ningkan ko anse ka prepare ma mate ko son pen si alangli lapuso na sai kedeng kon malang li penle arjupon nalimen situ memang sumempre betul banget be nyata bang ningkan 16 years tuh nang cali bongke class 8 sekolah memang Don Bosco so laso putak nangli kabot ipon mate kacharli pon ano ningkan do po ningkan thom rai bank lo chali san 20 non 23 am nangi phan labang so ke claim kidam sai komase aning nang kerong pon mate nangi than pon bang to nang han te lage la i JCB bang pola long dige phur lang pola kan adigen lang don la kan mesin ji kacharli ini lo mata bom selam bom teh keteng thek ka putak nang hin pen titin chan sa jadi hin ben ke than ke ne ke also salam bom lo maksudnya hedon nong bom lo और मुझे आमे पन बम मासुदी ने मांगा चुरो पन बम रो सिनांग थेगो मेलोपो ती बांग पता पे क्लांग बांग बेला आन सुसिना ने नांग बोट एक बम था सुनि बि पन बम सि और मुता मे पन बम रो मांगा ता थेलो बम रो सि बरि बम बम सिन थान बम बम नि te la nangli supo kacharli la puson konane endon nani ka kacharli don la puson to mala अब All Party Hills Leader Conference asong mepu jai kathar ahin pen press conference puthot lamkla kachipi ponthu. All Party Hills Leader Conference asong mepu jai kathar ahin pen press conference puthot lamklar chipi ponthulo. All Party Hills Leader Conference mepu jai kathar ahin pen kipu nitoma phan kidnapper nangpin chong laki nilisi kipu pusi sir jai kathar ahin pen pachini pon. Pempan kidnappers kapin chong nelitum sekaningje nelitum ningje nelitum kidnappers association usigipu student kali usi neligipu specific neligipu student kali athema student bulo tangte study to pensi student with a plus study forward alam thipen reading shot kali lage study atu lapen alang litung college by university school along class ki dun bom atu admission ki entang atu halatung si student ku ba university along doctorate degree tame latum anda student seta student halatung researcher ku di pulo apot nilitung pulo gari hum hokkep bagdo usi pugedam hala gari hum hokkep arloke karbi ta do mene karbi gali ta do mene hala tum student ke kalidek kulepu nangkok po adema
student atong kidnapping akam ke claim click and then ilitum lang et tame non tuliram rong hang ke hai ta akitab che lang tame geography long ta tokte moral science long ta tokte jana kitab long ta jana textbook long ta tokte students tum ke kidnap ta claim po bangke ako kidnap tami pura master tum ta than thi ante kidnap dam rong pulatan te la student ka lilu lagi la posini tum pulo la ke kidnappers association ada karbi da do meni karbi kali da do meni athema gari hum pokke bakdu pokke kita hello la sin non student ku ke pudu na bangke tuliram rong hang si pula bangke student atum KSA tum hanong pi juno bangke tuliram rong hang si putu athema nitung pupi student pu alang isi student KSA pu pudam nitung ke ponta karbi pu takalilu laki pusi pudam kidnappers pusi pulo karbi tum hanong pi juno nang ni kono nitung bangke kipu ada karbi da do karbi do mene karbi galita do mene ada kini Ingdeng thongkya braisi habar karbi risonim sorong aje ke talon ponji along nilitum apherang ke pentirikam amaya tumpen koan angdeng si kachisi kachidang pon bommapu hamren habi dengja pathua klam alongan kahumridam Sons US Karbi Anglong hamren rong sopi habe dengja pathua klam along ingdeng thongkya braisi habar karbi risonim sorong aje alir alon mesen pen ke talon ponji mati kapachun pon thekji aphan kachisi kachidang asondoan phantrok sikep an baki tangpon lopusi nilitum apherang ke pen kahumridam ahut halapu terikam along kongchun bang joysing kropen nang pachini don hamren pen birson rong hang Karbi Anglong news Kardom aprang si nilik Karbi Anglong news ahin pen element birson rong hang non nili ki dobom labang ke West Karbi Anglong hamren arong sopi habi dengja pathua klama long sin nili dolo pia podma plutang te labang ke lapuson hilo non kewangji priachiklu ni phaing korai sila pe ni phaing kora pli pani plia farman ingdeng thom kebrais isi havar karbi resonim soronga je labangso aliralon pen mesen pen katalon ponji labangso along ko anang deng sidoma lapen alang litum komiti pen ko anang deng si ke claim ponsai ke pachun pon boma labangso puthak ni dinang ka homri phansini dak adima klongon pidin palelo la sidak non nili ke thekpon lo teng polotang teladak pendels dami 0.5% an ke tanglo pule pokrok cholo la pen la sonak thaksi chojor cholanga hin kula da hin pusitami alang litum ke claim pon penang kula da hem ke kimpi pon puson sami ke tang dolo la si la so puthak ko ansi kadu kawe kewangji ni plia pharma labangso havar karbi resonim soronga je kachipati ponjialong alang litupen kisik kedang pontang ko anang ding sinon kidobong malapangso kachini klardak men kachini ponthekjia phansinili nanglituma pharman na homri pon pilo lasi labangso puthak non ladak komiti tompen alang litum ladak do lasi alang litum phan puthot litum pen arju poncholona ya ka hoklo lage itum chuningri ponang po ba chuningri pon pe sitame birta ke long tuman gelitum kachera kachi to kenang son athe ilitum jutang jong si kiwir lo te tuma khai kiwir lo pen itum jutang kaching hon pukachi pudam ke tum Facebook social media long kali nona por ke ilitum jonal karbi festival pro te dake christiana festival kali hongaria festival kali bjp festival kali congress festival kali ba party dhorom thangabe aposi ilitum sik schedule ta itum bang tang nai pute tum itum jutang bang pang tang wa prang tha itum jutang si kibir lo ta sik schedule ta kibir lo itum jutang sing tang te prote itum khai ta kibir lo aposi donatum kadu kabe hamren raso hawara mayarat atum han ani si chunir gang tung bang galalo ilitum abang putin ke claim atwar ke exam mane ke sakuri ta hai mane contract ta hai mane saiti ki ta hai mane driver ta hai woi fit sita pangrum per bang ke ilitum karbi arat an bang ke no la bang so por hut nangli ningang sampen nangli ningkang sampen apor nang si pidun nangli ningkang sampen mane phanja kong horang kerap dun nangli ningkang sampen mane nang phanangli tum subsovet tame pipa ji dun pen aso festival alon ki pi phansi kudu gawe hamren arat phanta tuning dilo non malom Karbi Anglong along alam ke dosai alam ki jodun edet aputhak phuloni APHLC aro atom pen pherang kyamai kang nipon APHLC laben KSA lam kachip holok ajok non malom lam kedo isai pen kijut un edet aputhak phuloni constituency APHLC aro atom pen pherang kyamai kang nipon
Bangso perang kia mai kang ni pon ahut kaning je pon ke KSA Thompson rongpi jai kathar apan kapin rem pen jai kathar amepi ke kai pon ke nili tum phuloni constituency PHL siaro atum pen ke ning duk lopusi ning je pon lapen kadu kave a KSA phanle PHL si mai phu ki pu kali lamding road ke do a KSA atum ke loke charli asong kali athe alangli tum rachari asong along abe ki dun atum pusi ning je pon lasila puson abang ke nili tum pen ke ning duk lo lapen pin rem pon lopusi ning je pon lapen alangli tum kur sing timung aphan kene pon ke lake kidnapper lopusi APHL sia tumpen hokpon lopusi pherang ke amaya long ningje pon phuloni pen oro ningti kathar Karbi Anglong news Prangsi ini nilitum Puluni constituency ropen nalitum media butung upon prangsi kardom pilo kardom lapen nilitum pini press meet ke hang nangkok lapen live ke bang nangkok kadok awe pini nangkelang dun Karbi mangte kadok awe arad do anapan tame prangsi kardom pajolo tadangte pini nilitum Puluni constituency pen sitame APSL si Puluni constituency ropen piposi labangso live matangte press wang nangko alam te bangte la henlo kedam tang soinik school pen hala bangso school ki biji pa men pen penang an rolling atum lapen ke KSA atum ala Thompson aru atum abang hala dak dam pen isa controversy do koklo lapen hala dak rar tumbang ke pamelo ladake nitum hemrit chikim bom lapen ke ko ane bosor pen sila bangso ahawar sinitum la bangso inglong josi site ki bom adim asi soinik school ke bium e pulo lapen la Thompson na ke asia tumabang damsi alang litum sitame la so report pilo chekroi dun det oi la so joine kursing bang pulo je piposi ala daga bangke kon ana abosor pene bang hem kachubuchi manang te rong kachuki madim le kopisi la KSA atum sitame chekroi dun det ma hala solam se karju chat kursing timungta la solam pe namasi kedam tangar ni bangke paning tiarong APSLC organizing secretary hem kursing timung hem dam pakamasi alang litum bangke endam det lapen ke enom chota kali alang le phan hala bangso arni nile tuman na damlo phun che contact lo pupu khobor long masi tebon sitame hala so phun bangke hala bangso Thompson arotum hala bangso ke ase tum bang kursing phun tipon jo amasi nile tum sitame barom barlo ke ko 20-30 bar ke kollo ponchelong de amasi chini lo nil tum sitame dak Puluni constituency kadok we constituency pen tu chingrum si kursing hem damlo lapen ke dam pen thek dam long lo kursing phana bangke hala dak pen chi labangso Thompson tum ke jonman abutung atum alang le phana bangke rungpon rin si ha gari arlo thapon tho lapen ke alang ji sendelam da